Nos tin awe e delegacion di Scouting Aruba ta saliendo pa Saemangeum, South Korea. Na e pais aki, nan lo bay experiencia e World Scout Jamboree. E aña aki den su di 25 edicion. E World Scout Jamboree ta un evento cu ta tuma luga cada 4 aña y aki nan ta un binimento hunto di tur scout nan rond mundo cu ta kies pa participa y representa nan pais. Tambe tin un total di mas o menos 50 mil scout presente y pa mas o menos casi 2 siman largo nan lo ta experienciando diferente actividad nan zowel riba e Jamboree site na Saemangeum, pero tambe for di e zona di e Jamboree site, caminda nan lo experiencia un tiki di Korea tambe y tambe conoce e cultura, hospitalidad y custumber nan di e pais mes. Nos tin un delegacion di tres verkenner cu lo representa nos, guia di dos lider. E ta un contingente biaha aki un poco mas chikito, mirando cu tambe ta un jamboree cu ta un luga hopi leu y tambe hopi costoso. Y no obstante esaki, Aruba semper ta bon representa na evento nan di World Organization of the Scout Movement, cu nos ta miembro orguyoso di dje pa e ultimo aña nan, y semper nos ta draag bij y tambe manda nos miembro nan pa trece back e best practices y tambe e innovacion nan den scouting pa nan comparti cu nan ruman nan scout aki local na Aruba. Con ta e preparacion pa e jamboree aki? Dus pa yega asina leu pa prepara, bo tin diferente cos cu ta encera, no? Dus basta riba e programa y mucha nan ta participa na campamento, pa nan prepara nan mes, nan lider nan ta tene diferente reunion, sesion nan, tanto cu mucha nan cu e mayor nan, pa asina nan por ta bon prepara y ekipa, pa nan por ta cla pa e reto nan cu lo tey presente pa nan na e jamboree. Nos ta sigur agradecido na tur hende cu a yuda e proyecto aki posibel, vooral e mayor nan cu ta pone confiansa den Scouting Aruba. Y sigur Scouting ta educacion pa bida. Scouting ta pa educa e hubentud, di nan edad asina jong cu 5, caba te na 18, y asina e prepara nan cu e life skills nan necesario pa por ta lider nan cu tin rol constructivo den nos comunidad den dia di mañan. Sigur Scouting ta tuma luga na nivel nacional, den cada bario nos tin grupo, dus mayornan sigur cu ta haya esaki interesante pa por bin y ser reconoci cu Scouting pa nan yiunan por wak si nan lo gusta, por subi nos Facebook page pa tuma contacto cu nos via un inbox message of pa tuma contacto cu nos via 594 5129.